Siapa? Kita lanjut kemari. Hah? Beda banget nih. Orang jauh nih. Pakai batik beda banget. Ya. Udah ada Bang Iwan, Ya. Ki Sumpel. Nih rombongan besan. Iya, rombongan besan. Kita ngeliat dulu ke dalam. Iya. Iya. Lagi JR di dalam. Jadi udah ada empe. Ada empe, ada Poningsih.